Shalom, Horas Madita Saluhutna, Parhalado HKBP Kebayoran Baru, Pasahaton, selamat hari Minggu, selamat beribadah, Tuhita namandohoti parmingguon di Bagasan Manogoton, naadong di gereja manang melalui live streaming, Tarlumo Bima turuas na ondope mandohoti parmingguon di HKBP Kebayoran Baruon, Upasahat Hamima, selamat datang, selamat beribadah. Andorang tapuka par minggota, martang yang nahohom mahita di Bagasan rohat tabe. Amin. Tapuji Tuhata, marede hita sian buku ende nomor 648 ayat sada ayat tolu dohot ayat 4. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Mangasahon debata, say hamonangan do ulahonota, ngot maho ale parhinaloan, tarsunggul maahu dibuha siang ari. Pujioku maho di tonga-tongani aka bangso ale Tuhan. Endehonoku maho di tonga-tongani aka marga. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, say urupi mahami, asa unang mandele hami, ujuro hapogoson tuhami, jala asa unang magopo hubahen hami, si lehon-lehonmu nadenggani, ujuro pasu-pasum tuhami. Ramoti hami, asa unang marpos niroha hami, tu arta na dihasianganon. Lehon dihami haporseaon, asa dohot hami parjambar, di siteanon ni akan aporsea diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin.
Hundul mahita. Marede hita sian buku ende nomor 584 ayat 2 saluhut bangso. Tangihon hamuma patik ni debata, imasian patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo, ahudo jahoba debatam, nina debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, ro dina di bagasan aek, na ditoru ni tano yanggo tunggabe si sombaon manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon guarni debata yanggo soture dalanna, ayhona uhumna dosogot akka namarsineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onom ari ma ulahamu nasa siolaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro dipangisini halak pe namangebati hutam. Ai dina onom arido ditopa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Dibaheni do ubahen na dipasu-pasu debata jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Ima sahatna atong rap mangido gogo mahita tu debata laho mangulahon patikna. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Marede hita sian buku ende nomor 164 ayat 2 sahatu ayat 3, o Tuhan Yesus ho Rajaku. Aku
Tatopotima dosata di adopani debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha nasumurengi. Napungu dohami di jolom martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham nagodangido. Sai asima roham mida sandok bangso nami. Sesama dosa nami saluhutna. Sai sunggului ma rohanami, asamuba roha dohot pangalahonami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Tabigema baga-bagani debata taringo tu hasesaan ni dosata. Aidang adong imbar nii, ai saluhut do pardosa, jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akan agabe pitor, binaheni basa-basa marhite sian asini rohana, hinorhoni panobusionna, marhite-hite Kristus Jesusi, na pinajongjong ni debata. Bahen habangsa parasian marhite-hite haporseaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Hundul mahita. Marede hita sian buku ende nomor 766 ayat sada padan na uli. Hatani dibata turpuk epistel di mingguta sadarion ima natar surat di pangukapon pitu ayat sia sahatu ayat 10 pitu. Marsikat soring mahita majahasa. Dungsal pui adong mahu bereng macai torop nasodapot bilangan ni jolma sian nasa bangso marga dohot home dohot hata akana jongjong di adopan ni habangsai dohot di adopan ni biru-birui aka nama ruluson abid na saksak jala nama niup mare-mare di tangan nasida. Jadi jongjong ma saluhut suru-suruani humaliang habangsai dohot humaliang akasituai dohot parngulu na opati dungi manukap manasida di joloni habangsai huhut marsomba tu debata.
ini mengalusi masa dasian akka situa di dogma mandok ahu ise do akai jalasian dia do ro akan namaruloson abid nasaksaki jadi dogma mandok ale waktu hodo putusa dabene dogma tawa ima akan namus sukono dua duri nasida alani i sai dijoloni habangsa ni debatado nasida mangoloi ibana arian dohot borngin di bagasan joronai jala ibana nama kuduli habangsa ma paulihon inganan di atas nasida. Ai parmahanon ni biru-biru nadi parsitongaan ni habangsai do nasida jadi togihononam manasida tu akka mual ai kahanguluan jadi apusan ni debata nasa ilu-ilu sian mata nasida ido sahatna martua do natumangihon hatani debata jala naum piopsa marende hita sian buku ende nomor 200 onom ayat 2 sahatu ayat 3 nadison doau tuhaku. Taha tidak kon ma haporseaot tai songon nahina tidak kon ni dongatas haporseaon di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dohot tanoon au porsea di Yesus Kristus anak debata Jehoba na sesadai imana di nobohon si Maria nage bagabean sianton di parbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuan silatus na mate terpajal do ibadah di hau pinar silang na tuatu bada turun tanong nama naik tu surgo nama naik tu surgo lahun dul tu siamun di debata Jehoba amanai pargogo na sohatu dosani di simai bana paimuat mostogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditondi porbadia jalo adong sadahuria da badia huria hatopani halak Kristen akan abadia dohot dia sesaani dosa namandok mulak mangulu dosa got daging halak nang mate dohot dia hanguluan nasora sudah amin hundul mahita tabegema kur seksi perempuan.
tabege ma tikting. Tikting di Huriata Minggu tanggal 5 Juli 2026. Naparjolo, guarni minggu sadarion ima minggu palimahon dung Trinitatis, doho topik haluaon ni saluhut bangso. Napaduaon, parguru malua tahun ajaran 2025-2026. Di hari Minggu 12 Juli 2026 mulai pukul 10.30 WIB di Patupa Huriata do ujian lisan tu parguru malua rap dohot natoras. Alani pinangido ma tu sude parguru marua rap do natoras asaria mandohoti ujian lisani. Napatoluhon sekolah Injil libur sil sekolah minggu di hari Sabtu tanggal 10 Juli 2026 pukul 10 WIB di Patupa Huriata do sekolah Injil liburan anak sekolah minggu Maringanan di Serbaguna A. Nani uluhon ni Pendeta Ferdinand Huta Barat. Paupaton retret remaja dohot parguru malua. Mamuka di hari Jumat 1 Minggu 15 Juli 2026 di Patupa Huriata do retret remaja dohot parguru malua Maringanan di RT Resort and Convention Center Megabendung Bogor. Nani uluhon ni Pendeta Ferdinand Huta Barat. Napalimahon pangebation ni Huria di hari Minggu tanggal 12 Juli 2026 rodo tamu ni Huriata Ima Naposo Bulung HKBP Jati Murni mangibati Huriata di acara parmingguan pukul 10.06 WIB. Nah didampingi Pendeta Mas Liana Purba STH Torop Nasida 25 halak. Duk sipul parmingguan di Patupa Huriata do acara ramah tamah di gedung Serbaguna. Paunopon Dewan Diakonia. Nang di Patupa Huriata do batuan dana pendidikan tue anak kon ni ruasta nama morluhon jala layak dibantu. Imasian tingkat SMP, SMA dohot universitas. Tahun ajaran baru 2026-2027. Tunatoras na berminat asa menghubungi ganup situa sektor na manang tu seksi diakonia sosial. Papi Tuhan, progres pelayanan tim podcast HKBP Kebayoran Baru. Mamuka nasian tanggal 1 Juli 2026 nunga dimulai kegiatan podcast ni Huriata do segmen Suara Kasih. Segmenon ima renungan pagi na tayang siganupari kecuali hari Minggu. Napasaton hatani debata renungan harian ima Pandita Resort HKBP Kebayoran. Ima amang Pendeta Ronald Manalu, amang Pendeta Luhut Simbolon, amang Pendeta Ferdinand Huta Barat, inang Pendeta Puka Samosir, dohot inang Pendeta Eprista Tampu Bolon. 2. Konten obrolan podcast episode Naparjolo narasumber Ima Naposo Bulung HKBP Kebayoran Baru nunga tayang na di tanggal 3 Juli 2026. Pinangido matu amanami do tinanami saluhutna asarap tadukung ma pakobasion ni podcast ni Huriata marhite YouTube dohot goar podcast HKBP Kebayoran Baru. Walu persiapan rapat evaluasi. Pinangido tusude dewan-dewan Majelis Para Wartawan Bendahara dohot sekretariat asa mempersiapkan laporan progres program kerja saat akhir Juni 2026. Nalu mambatna di Pasatu Sekretariat tanggal
20 Juli 2026. Pasiaon Litbang di hari Sabtu 10 Juli 2026 pukul 16 WIB maringanan di ruang serbaguna B di Patupa Huriato do Focus Group Discussion FGD menggagas pola pelayanan gereja HKBP Kebayoran Baru pasca 75 tahun. Dohot pembicara Dr. Yakub Hendrawan Parangin-angin, Penatua GKI Depok. Napa sepuluhon Konven Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Senin 6 Juli 2026 mulai pukul 10 WIB di Patupado Konven HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, maringanan di HKBP Kayu Mas, nani dohotan nisude pangulan agok tiki dohot keluarga, pendeta pensiun keluarga dohot Ina Sarfat. Seksi AMA di hari Jumat tanggal 10 Juli 2026 mulai pukul 16 WIB di Patupa Perayaan HUT 45 tahun Pungguan AMA HKBP Kebayoran Baru dohot seminar AMA topik etos pelayanan AMA mendukung transformasi keluarga. Dohot narasumber etos master and motivator nasional Bapak Saud Sitompul MSc CEM. Napaduan di Minggu tanggal 12 Juli di Patupa Perayaan Parheon AMA. Punguan AMA dohot makobasi parmingguan pukul 8 WIB bahasa Batak dohot bahasa Indonesia, pukul 10.30 WIB bahasa Indonesia, pukul 16 WIB bahasa Indonesia. Di Minggu tanggal siap Agustus 2026 di Patupa Kunjungan Gerejawi tu HKBP Menteng Jalan Jambu. Sapulusada, selamat ulang tahun Ari Hatutubu, dohot ulang tahun Ari Parbagason. Para halado dohot ruas ni Huriata pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatutubu, dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason, tusude ruas ni Huriana tubu manang marbagas di tanggal 5/1 tanggal 10 Juli. Saya tuhata nama masuk-masuk. Molotung adong ruas ni Huriata naso tarsurat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di Papua tu ganup sitwa di sektor na manang tu sekretariat. 10 tolu akat tikting naso ni jahaon sombar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha. Songoni ma saat ni tikting di Huriata di bagasan minggu sadarion taingot be ma manang yakoni tu jolo ni tuhata. Tabigema kur lansia berangklung.
Marede hita sian buku ende nomor 588 ayat 1 ayat 2 tasobat toktong. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti akate-ate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amen. Damang dainang saluhut na ruas ni huria, nagabe turpuk, di parminggota sadarion ima sian Sakaria bidualu, ayat 20 satro di ayat 20 tolu. Songonon ma didok disi. Songonodo hatani Jehovah Zebaot. Rodo pe anggo sogot akka bangso dohot pangisi ni akka hutabolon. Jalalao do sogot akka pangisi ni huta nasada tu nasada nari mandok. Beta hita rap marsoba tu bohi ni Jehovah. Jala mangalului Jehovah Zebaot. Au pe naing dohot do lao tu si. Tongot tahero do sogot akka bangso bolon dohot parbegu akan namarhuaso mangulului Jehovah Zebaot di Jerusalem jala marsoba tubohi ni Jehovah songonodo hatani Jehovah Zebaot ima aka ari parsigaungan ni 10 halak sian saluhut dila ni bangso parbegu asa marsigatung nasida tu suhi-suhi ni ulos ni sada halak Yahudi mandok rap hita sauduran ainunga hubege hami debatado dongan muna ido yang gosahatna Horas amang inang puji Tuhan ma lasiar rohaku nakining di parminggu tahun nagabe suku-sukun tubuh nakining duku bereng akan natua-tuai marede mar angklung behado cara muna mabain boy hamu konsentrasi nang tu partak dison amang ay adong dakining dinamika piga ikon angklung parjolo dungi dohot marede gati muse angklung holan angklung sedangkan parmingguon jot-jot do didok holan poti ala lupa konsentrasi ido didok sianon hola poti ala unang dohot ruas marede ala olo lupa konsentrasi rupani ale boy do di baik kamu konsentrasi muna inang amang. Ale gabi au do mabiar. Biar husong onon. Sotung maon konsentrasi munon kan matce konsen. HP nakok tangak kubuti lo si palu hamu. Ale unang dadang pakai sarung tangan awan inang amang. Berarti dang adong dison komando nadang dison. Pinuji ma debata. Turpukon inang amang muasuk kita nuaeng adong baru mulak bangsoi sian habuangan di rohana
Saya makirim hinauli ni luat Jerusalem na tinggal hon nahian 40 tahun na salpu. Maca hirim rohana di hinauli ni hutai. Dak kolak hutai. Tarlumobi hinauli ni Bagas Joro. Nah, dibangun ni si Salomo. Ale ahana Jupang dung mulak nasida. Marok sodo sude. Hutai pe dang adong halak mangingani. Bagas Joro pe marok sodo dang adong tanda-tanda na hea disi adong. Bagas Joro nama cai uli nama cai balga. Gabe tarhatotong kalahi mabiar dungi hirana tos dang adong be harapan hira songoni. Ape Roma panurirang Sakaria dibaritahon ma baritahon. Tu halak Israel. Song-songoni nang tuhita nuaing ruas ni HKBP Kebayora Baru. Inang amang heado hita bayakon sada kehancuran na mancai hancur dang adong be sisa. Hirana perasaan na songo dia mau dang unang kolan kehancuran fisik duhut sude mata he. 3 minggu na salpu jumolo ma bapak nami. Adong sada kehancuran na sohea ni bayakon. Adong sada kehancuran nang di akan naro mandok dang kaya bui hubayak ko kami jumolo damangon ninna. Atik na hea dotong di pengalaman ningoluta songoni. Adong sada kehancuran na sohea tabayakon ikut songonon nama hancurna. Alai buasa sampai songoni adong perasaan ikut songonon nama hancurna. Allah dipudini iya kamang akainang. Adong sada bayangan tong, bayangan ikon songonodo ulina. Adong sada bayangan nama cai uli tabayakon tapeop tahirim. Gabe molo adong masa sesuatu nama ralo tu hinauli ni bayangan tai nakining, gabe tadok ma on ma kehancuran. Akamang akainang taringot tu par haporseaon mulai sian bangsa Yahudi sahat tu halak Kristen nuaing 2020 nomon hola sada do hinauli na ikon di peop na ikon di tiop nasa na Korsea molo halak Yahudi takas doi ima nakining patik na dijahao di son patik parjolo dang jadi marakup lapatan na ikon ubiar humolong upos rohatta mida debata asa mida nasa na adong dang jadi marakup ala dibayakon nasida hinauli ni parsaoran ni nasida do debata saleleng di halongonan dung ruar sian Misir. Tidak ada yang lain dang adong Jepang nasida manang aha di halongonan ni bama halongonan padang gurun aek pedang adong holat debata do alai nang pesongoni hirahamatea do rurai halongonani ale adong debata disima di dok halahi bahna berbulan madu mahami dohot debata di son di situasi yang paling hancur ale dang hancur ala adong debata di si imatong haporseoni halak Kristen dang adong nauli na asing akamang akainang molo tabege edde nakining sian paropuan dohot sian lansia tahe ido dang adong hinauli na asing ni mardalan rapon Jesusi dang ido tahe edemuna haba-haba nin na punguan lansia punguan ina sian punguan lansia pe songoni saleleng di pardalanan rapot Jesusi ido hinauli ni haporseaon ni halak Kristen naik kontiopotta sahatu tikion sahatu haduan dang adong nasing uli do Bagas Joroon uli tertarik do halak rotuson tertarik apalagi molo di patu papar halado sogot nonton bareng final Piala Dunia pasti ro torop ide hitam dakolan bangso Indonesia atik adong bangso nasing di son naing manoto Piala Dunia di bereng di son adong layar ro uli don uli ale molo songon edde muna nakining ro haba-haba ro halisuksung manang aha masude na boy tabayakon
Marokso don, dang ido tahe. Di sido pe ulina, dang beda. Aitiki di bertugas kami di Tarutung tahun 2022 masa do lalo. Sega do gereja. Palas-palas na marupak. Diungsi hodo sudi keluar sian luar komplek pargodungan nai. Lau. Molo sian luar berengon uli do pe gereja. Ale molo sian bagasan palafon na sudi ngamadabu. Dang uli be. Mago haulion na. Ale gabe mago dotong haulion parsauran dot Kristus. Daong. Gariada lama si gordo. Ima peristiwa kehancuran nabui tabayakon hape dang boy ima negai parsauran nauli ni ruas ni huria dohot Kristus ala boha akamang akainang ala di parsaurat ta dohot Kristus dak kita o jahanna Kristusido o jahanna na Kristusido mangaleon ngoluna mangaleo dirina marsaor dohot tita gabe saor mahita dohot ibana. Jadi dang diau hatot tuan na ay molo diau olo doau mardadi. Ate punguan nina kan. Mardadi hal yang biasa kan hampir tiap minggu kan. Apalagi ano mata hatai. Olo doau mardadi di parsauraku. Apalagi mangajua ke lansia. Bisa, sangat mungkin. Imam molo parsauranna marojahan tu iba. Ale molo parsauranna marojahan tu Yesus Kristus datu ngolon mardadi. Datu ngolo Kristusi mardadi manang aha pe hubaen. Nang pe jot-jot do lao si patik na parjului. Akamang akainang. Di Dok Martin Luther manang tu dia roham tarihot ido debatam. Adong dison rohana tarihot tu Prancis ala berumonang. Aido debatana. Adong na tarihot rohana tu sa de perkarejuan na. Baima debatana. Berarti di setiap detik ngolut ta talau si do patik parjului. Bisa jadi akamang akainang. Ali dang ngolo mardadi tuat Yesus ala nii. Garia datahe on mani parmingguan on. Adong manang sorohi, manang sodok kita roh tu parmingguan on, roh do tuat Yesus. Ido makana molo di parmingguan ni HKBP, dang somal di dok, kita jauh Tuhan ni roh daong. Dang somal di dok, kita undang Tuhan daong. Akamang akainang. Ngaroi bana, hita do nasoro. Jala ibana do nampuna sa parmingguan on. Ibana do bahasa ni halak Batak, ibana do hasuhuton. Kita do dari gokkon. Pertama ngakainang peristiwa na masa di bangsa Israel dot dihitan waengon dia kahinauli na tabayakon sinakingani godangan di dok alani pemahaman na mandok ibana bangso no sangap na sumurung na lobi siya nakabangso na asing. Adong do istilah nion, alay hira-hira songoni ma situasina. Merasa halaki hamido, ikon di hamido. Hamido na sumurung siyan sa luhut bangso. Alay perasaan non, gabe terus ma diuton songon sikap na gabe pasidik kon bangso na asing. Lobi siya ni gariada, mabahin akan nasosibahen untuk bangsa asing. Misalnya, kita ingat peristiwa abad pertengahan adong sada bangsa di Jerman membantai bangsa asing. Di luar asing pe adong sada ras tertentu, warna kulit tertentu membantai warna kulit na asing. Jalarah tak alami akamang kainang. Au magodang di Jakarta, di dok do, Batak-Batakin na do. Adong sada suku tertentu merasa lebih tibosian suku na asing gabe dihantam suku na asing. Jala legenda na pesongoni hiadoin na akka suku-suku di Indonesia rayaon. Turun musai tu level na ditorun na museotik.
Dakolan suku sada luat. Luat na sada merasa usangat ujolman sian luat na asing. Ngatabo to situasi akamang akinang ra hamu pera heado dialami hamu situasi songoni. Unang buat boru sian luatan. Kasea inna. Unang alap boru sian luaton. Gijang rohana inna. Tapi isay mabuhi hita mangido tutuhani ikon diluat dia hita tubuh. Out tong anda pangido out boy. Dungi turun mo to level na lebih sempit. Dan perluat be per opo si toro pinopar don. On si otik pinopar don. Dan ilo teh. Hido di punguan marga ni alaman jalan ni bereng do. Unang masyanida ketua dah. Otik do pinopar sian opui inna. Hita nama ketua. Hita do sudah bereng mana punguan hita do sudah oninna. Turun mo satu pribadi tak akamang akainang. Olo do dihita tubuh si songoni gabe merasa iba sumurung sian dongan niba, merasa iba bea maneng lebih segala sesuatu sian dongan nibaon. Jala jot doi tarida tarlu mobi molo adong peristiwa itong-atongan ni huria. Au hutarik maju tu diriku akamang akainang di piga-piga ari parpudion gabe ikon niadopan maka punguan na Roma ngapuli las dorohan yan disi ale molo gabe iba do ditoru na mga puli di gijang songonoda ngahya au songoni dang berak bemolotung pemerasa iba uparir ngoluni ba sian halak si tengah-tengah hodo horwai kendao molotung pemerasa iba humacit na niae sa lelengon sian dongan sian pinopar niba si asahodon doi kedao molotung pe gabe si asahodon korwa gabe aha na masa gabe boha akama nga kainang gabe pinarohao do akanaro na mga puli oh tutu tahe molo halak barat mandok sipata memak kita dak kaya olo hita mamak ke sipatu ni dongan dang cocok artina ikon pakyo do sipatu ni dongan asa binoto bea pakilalaan na di sipatui molo sian sipatu ni ba do iba makatai taringot to sipatu ni dongan ni dang kaya boy ta alami nga pekkato sipatuna dang boy hea ta alami nga habis hape sol na tali-tali na pe nga malua kama nga kainang perasaan na si songonod do hape na berujung tu perasaan melanggar patik na parjolo unang palu inang dah nang peudok bayat songonon melanggar patik na parjolo dung merasa iba sumangap sumurung daw siya nakana asing gabe merasa mangihut mamuse ikon marsigat tung tuau mahamu biar ke kita inang amang nakining pribadi molo secara bangso mungkin boy taharap pon ikon marsigat tung tu sada bangso ma bangso na asing nga boy tabayakon waengon ikon marsigat tung tu Amerika marahita ninnahita gabi tayo di itadokma bangsa adikuasa siya dia gok di siya aka aha naso adong jabu na tunawisma dang ido tahe gok di si tindak kriminal dang adong cerita di si masih tebak do sude jolma dang ido tahe inang amang alay gamer sigat tung tu sikap pega be ikon songani molo marhata Inggris halak ikon lamu hormat meiba ikon marhata Sileban halak ikon lamu bah tutuin nama apa molo marhata Batak kalihin nama na ikon songani nama ikon marsigatung iba tu sadana asing daong wilala dang songoni jala turpukon sahalion madok dang dong bangso na asing pe bangso parbegu pe tutuhani do marsigatung
Akama ngakainang. Noaeng gabe hira politis, ya memang seperti itu. Unang adong merasa hita ikon tu iba halak marsigattu. Daw, ikut tu Tuhanido. Hitaon pe ikut tu Tuhanido. Unang madabu hita tu melanggar patik na parjoloi. Ita ida ma manginang ayat 21 di dok. Jalalao do sogot aka pangisi ni huta nasada tu nasada nari mandok. Beta hita rap marsoba tu bohi ni Jehoba. Jala mangalului Jehoba Zebaot. Aupe naing dohot do lao tu si. Akka bangso sada huta tu hutan asing mandok beta hita mangalului bohi ni Jehoba. Nagabe sukun-sukun. Dohot dohamu akka mga kinang mangalului bohi ni Jehoba. Dohot dohamu di beta-betahon dongam muna, manang dohot dohamu mabeta-betahon dongam muna, beta hita. Dohot, ni tamat to. Ido dah, dohot dah ita dah. Ale gabe isukum se. Sa di hari mahamu dohot. Ini pertanyaan yang sangat mendasar. Sa di hari mana digam mahita mangalului bohi ni Jehoba. Bukwede sa puluwalu donian mga Lusion. Ukabal na umuli, bagas ni, debataki, ay tusido au naing muli, ganup jupa, minggui. Di dok mo say, hulului do disi, bohi ni debataki. Kama nga kainang, nga dialusi hape. Ganup jupa minggui, hulului do disi, bohi ni debataki. Ukabahal, buka gerbang. Masuk mangalului bohi ni debata alai bagas joroon Jerusalemi marongso dang adong bagas joro bedisi on pe bohi doon sega sogot ipature karamikna dipature asena gabi mohopan alani di dok tua Yesus do tuhala Israel tuhala Yahudi disi Yohanes 2 ayat 10 sia saatro di ayat 20 sada gabe ninna Jesus mamangalusi nasida. Lohai hamu bagas joroon, dungi, pajong-jongokku mai di bagasan, toluari. Jadi di dok aka Yahudi ma, 46 tahun doleleng na di pauli bagas joroon. Ayaho, pajong-jongokmu mai di bagasan toluari. Alay, daging na ido, joro na nidok na disi. Ina ngamang, mangalului boh ini debata, tu Kristusido. Tu Kristusido. Molotung pemarpungu ita dison. Dang neng gabe mandok. Ido akabibi kebayora baru do natikos. Akabibi kebayora baru. Usangap siyan nasing. Utikos siyan nasing. Daw. Kristusido. Dak kaya mungkin malua siyan Kristusido. Inang amang. Paditaw pekon maminggir do. Tu Kristusido ita. Mga lulibuhin ni debata. Holan di bagasan Yesus Kristus do. Boy jupakta bohi ni debata. Jala holan marhite-hite Yesus Kristus do didongani debata hita Immanuel. Inang amang wilala nga tang hapor seo muna. Tarlumobi di pengalaman muna di parmolom muna. Boy do tahida bohini debata. Hea do di idahamu. Hea ikon ido dah. Sian dia, sian Kristus, Kristus na dia, Kristus na ilukisan na ido, na di foto na ido, na adongi obut na nasaon, na dia, molo halak Afrika ikon ditaba do pe, kulit na dang boy songoni dison, dang kutadahami halak dison, na nasida do, apa molo dihita kurang suhi do pe niyan, Kristus iba, molo halak Batak nipta mara. Kristus na dia do. Inang amang. Keterbatasan di jolma mamereng debata hal yang wajar deh. Terbatas, udah pasti. Alani dilihat debata ma nguluna tuhuria. Asa dihuriai jupak kita bohini Kristus. Bohini Kristus na asli do manang na samar-samar. Molotung pe samar-samar, molotung pe asli,
proses di pengenalan doi inang amang. Proses pengenalan di pardalanan ni ngolumuna, lamu takas do hamu mamereng Kristus, manang lamu samar do lamu saru do lam dang jelas alai dua cai tikos doi. Lam dang jelas subereng bah. Puhini Kristus moloroa umar minggu nita rupani. Ipe dang pola beha. Dang pola beha. Unang gabe mundur gabe dang be dak kubereng be buhina dang be. Lam takas bah dung doho tiba pungwanang klong. Ipe dang pola beha. Ala disada sisian non na takasi gabe samar, na samar-samari gabe takas. Inang amang proseson ma na didok dia demunai pardalanan. Pardalanan gabe pardalanan saleleng mardala dope hamu. Molo gabe sodo hamu dang pardalana be guarni. Dang ido tahe. Jadi kondisi itu prosesnya di pardalanan nei do makana pasya do di dok Tuhan Yesus au do dalani. Dalanna lapatanna unang itaripu molo nunga sahat tading madalanon. Dao. Au do dalani lapatanna rap sapardalanan. Jala di bagasan Yesus mahamu mardalan. Didongani Yesus mahamu mardalan. Disima manginang hinauli ni bohini debata na nilehon na tuhuria. Nilehon na marhite aha. Hatana dohot sakramen. Na dua ido molo halak Protestan. Jamita do na dibege hamu, jamita do na upatupan waeng, na upasahat tu hamu. Hatani debata do masuk turohan nang tu pikiran muna. Roti do na di jalo hamu na ipangak kamu, daging ni Kristus do na saor tu hamu. Inang amang adong sada titik na didok na sakramen dison ma titik ilahi debatado patu pahoni. Datung huria ay roti i dialap do isian toko. Kan ido kan? Toko ibu ido tutup sogut. Ido dah. Jami taope na di parade hiadon par jami taope bo ido tutup sogut. Ale hatani debata dang mungkin. Daging ini Kristus dang mungkin tutup, dang mungkin marokso. Los imanak kining tabereng di epistel tai. Biru-birui, mudar ni biru-birui. Tadani aha de dang tadani sakrameni amang inang diburi di si adiga dohorwai di padidion. Ay buku deta taring utupad didion buku de 144. Ianggo ulos ni todiku tung mudar ni Jesusido. Halak mulota jahat turpukon ayat 20 tolu. Ima aka ari parsigaungan ni 10 halak sian saluhut dilani bangso parbegu. Asa marsigatung nasida tu suhi-suhi ni ulos ni sada halak Jahudi. Ikon Jahudi dohono ni Sakaria dah. Ay ibana panurirang do di halak Jahudi. Sonari halak Kristen dang marsigatung disuhi-suhi ni ulos be nang amang dang marsigatung disuhi-suhi ni ulos na be. Alay di parulosi Tuhan Yesus do hita ulos na saksak abit na iyas gabe suku-sukun halak. Sia dia do boy adong ulos ni halakon songonon. Sian huaso ni Tuhan ido dang boy tapesani ditarutung manang di Palembang. Sian Tuhan idoi di parulosi hita jaladang adong huaso natuk mangupat ulosi siak kita. Dang kolan marsigatung di suhi-suhi ni baju na be akamang kainang. Nung nga dipakai Tuhan Yesus diapehon Tuhan Yesus ulos na nasaksaki tu hita. Alani i ngolu ni huria unang rotak ulosi di tangatta. Jangan jadi kotor di tangan kita. Unang tarotahi. Unang gabe itadok ala nung nga diapehon Tuhan Yesus gabe lomolomot ta mabaen. Gabe lomolomot ta marsineak kita tu pabayanan ni Tuhan Yesus di ngolut terupani misalna hapor syaut tamandok nunga malua hita sian akka uhuman ala nunga halak na malua iba gabe marlomo-lomo iba dang songoni konsep na akka mga kainang. Jadi dison mangolu tuntutan ni dampak ni haluaon naung tajalo unang rotak babaenon sipata madabu do iba sipata lupa do iba
gabe rotak ulos na ni leon ni Tuhani di tangaku. Hatop ro tuhuriai lului bohini debata sobba ibana ro bereng Kristusi. Asa diburi dibudarni anak domba biru-birui. Inang amang ganup ari Minggu itai ngot do padi diotai. Ganup ari boy do tarayahon padi diotai. Ganup ari Minggu di sonma mar hite-hite guarni debata ama anak doto di perbadia. Ganup ari boy do tarayahon sadiri padi diotai amang inang. Asa boha asa mula kita tu paburioni tu sakramen nong tajaloi asa sak ulosta. Asa tarida Kristus siak kita ikonido ikon Kristus do tarida siak kamu akamang akainang. Iko boy do siak kita on halak Kristen tarida Kristus di ida halak di ida akabangso gabe dohonon ni akabangso ima rap kita sauduran ay nung ngahu bege hami nung ngahu ida hami debatado dongan muna konido rap kita sauduran ninna halaki ay nung ngahu bege hami nung ngahu ida hami debatado dongan muna Immanuel debatama mandongani hamu amen martangiang kita ale Tuhan debata mau leate di pasat rohanami tuho ala di patuduho kodo holong mi tu hami holong mi tu sadok portibion tu nasa natinopam gabe marhaluau mahami saluhutna ale Tuhan dang alani gogonami dang alani usangap pami sianak kedongan nami dang alani perasaan nami sadiri tahe alai tung olan halani asini roham do ubain nama lua hami sian nasa dosa gabe boy hami marsaur dot Kristus na mga leon nguluna tu hami mau lihat mali Tuhan ala nung ngahujak ko kami ala ni mangido hami tuho ajari mahami unang hupas huwa saya hok kami on unang gabe neang rohan nami mamerengon imahaluaw na siyak koy asa boy upang nguluhon kami jala hupatuduho kami di akapardalanan ni ngulu nami Kristus do dongan nami atong ale Tuhan upasat kami mangulu nami on tubagasan tanganmu tarlumobi masa darion dinahuuduti hami akapangulaon nang akapakobasyon nami di pardalanan nang dihuta homa toktong mandongani hami jala marningot hami dia kadongan nami ale Tuhan na dibagasan parsahiton asi maroham daoni manasida saluhutna tanggal homa nasa sahit sian pamatang nasida jala puli maka keluarga na dibagasan dok ni roha na dibagasan paruk kilon ala ni parsahitoni ale Tuhan mangingot kami dia kadongan nami na dibagasan paruk kilon homa toktong na mampargogoyhon homa toktong na patuduhod dalan mutu nasida tuktuhi roha ng pikiran na asa boy ditadda nasida dalammu jala boy di dalani nasida pardalanan na rapon ho songoni nang akadongan nami na dibagasan las ni roha Tuhan asi maroham gohi malas ni roha nasida asa takas ditadda nasida hodo debata mual ni las ni roha na parohon las ni roha tu saluhut na nasa natinopam atong tangyang namyon upasat hamima holan tu bagasan guar ni Yesus Kristus na mangarajai jalan nama nubus hami amen tau duti ma marede hita
Ayat dehon ayat 4 rim mahita jongjong. Tatangnya koma peleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nilehon mi tuhami pelean nami tuho. Say jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti, asa huparhasya kami peleanon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangujungan, ale palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Hundul Mahuria.